Саха сирин судаарыстыбаннаһын күнүнэн төрүт дорҕооҥҥо сурукка-бичиккэ анаммыт ҺӨҔҮҤ арт-тутууну Саха сирин култуурата айар бөлөх уонна Национальнай библиотеката дьоҥҥо-сэргэҕэ бэлэх уунна. Компьютер телефон үйэтитигэр Һ, Ö, Ҕ, Ү, Ҥ буквалары сыыппараҕа эбэтэр атын бэлиэҕэ кубулутуу баар. Итинэн сиэттэрэн кэлэр көлүөнэ хараҕын далыттан сүтэрэр төрүт дорҕоону билбэт, туттубат куттала үөскээтэ. Онон аар тутуу төрүт дорҕооннору үйэтитэр соруктаах оҥоһулунна, тустаах объект общественнай тэрээһин буолар, итиэннэ Национальнай библиотека тэлгэһэтигэр туруорулунна. Аар тутуу айар тыл аҕата Алексей Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй оттоҕулугун алгыһынан киэргэтилиннэ. Киһи манна кэлэн чугаһаан ааҕан бу саха литературатын айымньытын да эрэ буолбакка холоро сахалыы тыл сүмэһинэ хайдах ааҕылларын ааҕыахха сөп уонна QR кодунан киирэн араас медиаконтент көрүөххэ сөп. Ол курдук бу Саха сирин культурата араас анимационнай студиялары, общественниктары кытта инициативалаан оҥорон таһаардылар.